Pamiarsa, investasi sané ngranjing ka Bali mawali polih uratian, utamanyané indik ngemit kahanan imbang pantaraning pawangunan miwah utsaha nglestariang budaya, adat miwah palemahan. Majelis Désa Adat MDA Bali taler nugesang, investor patut ngutamayang budaya lokal sané sampun duké riin dados dasar kauripan krama Baliné. Kapatutan antuk ngutamayang budaya lokal, sayuaktnnyané sampun madué dasar sané kukuh, daweg embasnyané Perda Nomor 6 Tahun 1986. Uger-uger inucap, ngunggahang désa adat madué wenang antuk wewidanganipun, rumasuk antuk ngemit kelestarian alam pinaka swadarma. Désa adat madué amongan antuk mastikayang kahanan imbang pantaraning manusa, alam, miwah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané kunggahang ring ajahan Tri Hita Karana. Raris ring pamarginnyané, désa adat madué pahan sané utama antuk mastikayang wewidangan sané dados miwah nénten dados kawangun. Kahanan sawah, alas, miwah tukad tur danu, katureksain nénten wantah genah ekologis, nanging taler pahan identitas budaya sané patut karaksa becik. Panguruhan indik konsep hulu teben, sané ngunggahang indik tata ruang tradisional, anggén dasar antuk ngemit kahanan imbang ring palemahan. Punika mawinan, panyarengan désa adat ring sajeroning perizinan pawangunan patut pisan kamargiang. Pemerintah pusat wiadin daerah kaaptiang sida nadosang tetimbang saking désa adat, pahan evaluasi kelayakan proyek, mangda anut adung sareng genah sané kajaga punika. Desa-desa adat kan mempunyai wewengkon dan mempunyai, apa namanya, kewajiban swadarma untuk memelihara wewengkonnya, memelihara Tri Hita Karananya, ya. Dan juga desa-desa adat yang tahu hulu teben juga, hulu teben, ya, sebenarnya di mana harus membangun begini, mana harus bangun begitu, bagaimana sawah-sawah harus dilestarikan, bagaimana hutan-hutan harus dilestarikan, sungai, danau, itu semuanya swadarma desa adat. Ya, oleh karena itu maka desa adat itu sebenarnya harus ditaati juga, harus dihormati oleh pemerintah pusat, apalagi pemerintah daerah, untuk tetap bisa dilibatkan di dalam, apa namanya, proses perizinan, diminta pendapat, apakah sebuah bangunan begini, sebuah bangunan begitu, itu boleh dilaksanakan di desa adat. Kalau tidak, nanti, mohon maaf, ini Bali bisa lama-lama bisa sandiakalaning Bali nanti, seperti itu. Nénten wénten panyarengan désa adat, pawangunan kajejehang sida nangiang makudang-kudang pikobet, sakadi konflik sosial miwah usaknyané palemahan sané nénten sida kaurati becik. Pamekas majeng Bali, sané madasar antuk budaya miwah palemahan, ngemit panyarengan désa adat dados kunci antuk mastikayang pawangunan sané nglantur. Yana, Bali TV.